нүхэд, бар жэлдэ баян бардам, мүнгэ алтатай, омог дорюун, буянтай бурхатай ажаһуухамнай болтогой. Булга хэрмээрээ баян Хурамхаан аймагһаа, Бархан үндэр уулатай нютагһаа Сагаалганай амар мэндые Цыпылма Гармаева хүргэнэ. Өөрөө зохёоһон жороо үгэнүүдыем очень анхаралтайгаар шагныт даа. Тэгэл дампайгаа, заха зарпайгаа, хормой хоолойгоо хамши татайгаа, малгай хуушараа, бээлэй багадаа, үндын хахараа сольхо суураа. Шал, шал, шалбааг соо шалжагай гутуун шабардаа. Шиг, шиг, шиг соо жэргэмэл шубуун жэргэнэ. Манай Малаадай малгаашни мангартай. Ялга соо, ёдоо модод соо ёрон долоо морин ёроолоод ёохорлоо. Али руу майһан архяаг мархяаг мяха шүлэн забуу ногоон зальгадаг эдеэн. Аргатын аманда алгана, хажагтын аманда гутаар, цөөрөмгэй аманда сом, баргажанай аманда балбаана. Хоолинти хабтагар, яраагай ялагар, сардан сэхэгэр, сазаан сэлсэгэр, Барханай баялиг. Һү сагаан, айраг тараг, аарса бозо, арза хорзо, хүрэнгэ сэгээн, үрмэ ээзгэй, тоһо зөөхэй, тогооной архи. Тогооной архи хатуухан даа, тархидам гарана түргэхэн даа. Танда хүртөөхэ һанаатайб даа, телефонгоор хүргэнэм даа.